Buat lu cowok-cowok pecundang yang suka catcalling, jangan lu catcalling lagi setelah nonton video gua. Kiu, cewek. Asli lu tuh gembel banget. Lu kayak hidup di zaman purba. Serius, itu gua kalau ngeliat di depan muka gua ada yang catcalling kayak begitu, gua samperin, gua seret orangnya, gua ajak ke cewek nih pengen kenalan nih cowok. Kayak apa gitu. Lu kalau ngeliat cewek terus lu suka, lu samperin, lu ajak kenalan, sodorin tangan lu. Masalah lu dicuekin atau enggak itu mah belakangan, yang penting lu udah mencoba. Karena sebagai lelaki kita itu harus berani mencoba. Lebih baik mencoba dan gagal daripada tidak sama sekali. Seberapa kuat mental lu?